30 millions de penos et 3 B, Gunner Hirio. Salut d'ortout, mignon de la digue merma, d'où de Nabaden, ne oui. La Bardinérel de Speta Veo Cause, Gunner Mirio. 2 heures système économique, diazé, Edouard, Gorvo et Restut, Gantudal. On est sûr d'avoir compris les maths. Chilawan Margoulen, notre. Des madérela tu du Lucie Léo Mahonon, na ou bloison. Petraeo ar sclaverez. Ah, Trugares Ras. Évite d'arrouler Neheya, à Sclaveres, à Dalves, prison, n'y a tout, Sclavet, Nehe, à la Cadaneo, Dalaburat et Bea Payet. Un torfet à une bande d'énèles, CO et France, à Baoué les Entobira, Erbloaves, Dauvilunan. Agep mare, agep plecher bedol, zobet, 2 ars claveres. A heriande, chiwa, zeus, ie, 2 ars claveres et l'erchiuso. Mais rondement la cadargoz, war, a renwers trichan. Ja, Renvers Kassedaben et très Europa, America, Africa, Kassedeveze, Bigi Europa d'Africa da Grapatud, a Kassaneo d'Aroude en America d'Avea Slavet. Ama hafem dans nanet, eno wa pors brassan breis a brochal, ewid a renwers mesusse. Madeo, dom dainahe. Lardin tu du undarvou dispicial na roed lance da renwers trichan. Ja, Erbloaves 1000 pebachon tri ag an terkan ne oabet tapet Constantinopolis, Istanbul l'air Hyundais, tapet nehe gant an ottomanet adrese e oabet sare d'an neishou kenvers etre Europa ag Asia. Hag bet egen, tout d'ar mahadouriez sur enem gavout deus Asia, enem gave nehe e porzhou ar mor kreiz douarel. C'est dahe o doa ranket an Europis kavoud un chou al. A ne oa kemet un doare dre vor. C'est dahe an Europis o c'hoaidro da Afrika. A kroget e wantrao gant ar Portugales Erbloaves 1000 pebachon un eka triugen en ur glaskober tro Afrika o doa dijoloet enez Sao Tomé, amman e plegmor Guinea, a divisé de doa enem stalia a kregi da rounit korz sucre. Adre ma oa Portugalez mignon net gant roue Congo, oa be roet prison idide d'ave an laket ensklavet ewid la labourad en o flantna degou. Neme da roude e 1000 pebachon daouzeg a pevarugen e oa digwezet Cristol Goulm en Amerika. Setu penonz e oa kroget alouadeg Amerika gant an Europis. A oa kebe pel Portugalis o tilerchian ar système sclaverez o doa gret en Afrika, med ar vechman e Brasil. C'est dahe o doa laket amerindianet da labourad ewite. Met Erbloaves 1000 pem gant unan hag an terkan e oa bet difennet gant an iliz implijou d'an amerindianet evel sklavet a blamor ma oan tut evel an europeanet. Hag iskisat tra, ne vir ket an iliz da lakad arezu da sklavet. C'est dahe penonz oa kroget ar Portugalis da lakad tu deus Afrika da zon da labourat ewite a neuze kroget evelse kenwers a renwers trichan a da eul e oa bet broioal en Europa o c'hober kemendal en ozouez Hollande, Brozos, Denmark hag Yebrochal. Setu penonz e oa kroget ar francizien da aloubi an Antilles ar blavechou 1000 c'hwerkan ugen kerken e oa bet savegato plantadegou sucre a butun a laket tut deus bro France da zon da labourat. Hag ar vechman oa labourerien douar pet. Me ken start oa ar vicher plantadegou ken ma oa koachet bu an awar an niver a labourerien douar pet zi. Setu penonz nehe e oa kroget ar francizien d'ober gant ar renvers klavet a naonet seoaz a oa plasen mat ar renvers ze ie. Bremañ emon o vont d'ober an tamm tro da rastella d'an ebet titourous pen. Ken bremaik? Ken du stutudu. Krapan a vezgret gant an al paerien a felde o mondrest ar menechou. Tamm meteu da vez a suror en ober a drugaret ar c'herdin, ar pitonnou hag ar mouskedigou. Blavechou 1900 pev ar ugen et ar c'hapad a vez ur sport pen da ben. Savet e vez salioù gant mogirioù enno evit reitro d'ar gra perien pleus tri force peseurt mare.
Et dovil un var nugen e velaket a Japan va c'hol c'hoario Olympek Tokyo, un dra a souesfe a dra sur an alp aérien gentan. E Brest ne gejerke gant givri menez, ne vir d'avel krapa duel en ez almian karet. Van ozo mael, daouzek vloa on, hag a baoe c'hwer vloa e ran krapat. Krogen meuz a krapat, pe gure blij e din krapat er gwez, a un deiñ an deud amañ, klasken meuz krapat, hag e plij e din kalz. Vadat ger ar a krapadie, meuz e krapan gantan. Krapad a ran aliestre en diabars, me avechou ez an ermez evit krapadie. Bep gwech ma zan er street pe en dravelse, e velan gwez a meus ran krapat pe lerioù meus ran krapat ataou. Mon a ran da grapat var reier e plougastel avechou, pe var an aoud. Rede o selet ouz an ent emaout o vant da grabat, a goude kregi da grapat. Rede o sonjal ar pezeri, daouslegan e c'helez ober, daouslegan oud brazawar, a zeblij din kalz. An dafar a zo ezom evit krapat, a zo chosonioù krapat. Magnesi, hag a zo ar poultren gwen, a vez laket war an daouarn, evit non pas e vefen glep. Ar sort scotch a zo e kichen, ze a lar live an ent emaout o vant d'ober. Ze a ze ar salman ez eus melen, gwer, glaz, ruz, du, roz, a ze zo a live ou. Pas mal Loyal, pas mal Man, pas mal Antoine. Ben, c'est Prune qui a gagné. Ouais. Bravo Prune. Trop bien, vous mettez les petits scotch à la poubelle. Avechou e klaskan ober traoù a rebihan on pe traoulse. A neuze nezon ket a ben a zezo en diez entam. Ne ran ket kalz hag en trevagegou, gren meuz daou. Evit ar vugale, ne eus nemet ur gen strevadek pe daou dre vloa. Ur jury a zo dirak pep dra, pep ent. Poentou zo evit a live, diester, var pep emtou. 1000 poen a zo var un ent, a granedeo dre an niver adult hag a deux a ben d'ober an ent. Pa vezon o krapa duel, n'an eus ket aon, me kentor plijus eo. Damson jen em santan un tamm aus da dout. Rede o bezan kentor aouzet hag aketus eus ar pez emaout o vant d'ober. Me goude rede o bezan ie dirolet un tamm, avechou. Setu e naonet an digwezet e Pors, Kastel, Dug et Breiz, Pelzo ne mankedan a Breiz o choma manken an adeur. Medamañ, Kastel ez eus bremañ ur mirdi. Mirdi istor naonet evit der change de spesor mod e oa an traoù ar mank gwechal. Deomp e-barzh. Abaouer grenomzer eo naonet ur Pors kenwers braz a gadaleg ar c'hwezek vet kanvet hag an aloubadegoù en Amerika e oa krog maradorien naonet d'ober kenvers ar produioù nevez. Sucre, butun, coton a kakao da skouer. E peketa ne reier bigi nemet mont a doneo etre naonet hag Amerika. Met e kreiz ar seitek vet kanvet e oa nem laket ar plantadegou da vrasad en Amerika hag o ferrenet da vont d'Afrika da gaout sklavet. Setu penoz e oa krogie maradorien naonet d'ober gant na c'henwerse. Ken ma oa deut Pors naonet brasa Pors bro France e kenvers ar sklavet. Kregi a ran traoù amman en naonet evit prienti a garantaoui ar VH. Met ar sklavet ne vezen ket prenet gant arram met eskemet kentor gant mahadourez an e gaverket en Afrika. Evel ar moutan da skouer fusulioù, pistolenno, per c'hoaz manioù. Na rezo pechou metal da ve a teuzet, per c'hoaz listri, bravigou, met ar mahadourez a veze eskemet ar poenze ar muia a oa kentor pechou danvez livet a treset o ton deus Azia.
Peu prest à l'est et au point de monde varzu Africa. He da he dan naushu e vo kavet contueriu fortu be savet gant an européanis, hag a he e vo point prena slavet ne he goazet, meret, bugale, be pour chasset gant afrikanet o unan et touez prisonidi brezel per liessa. Goude ar brenaden hag an a he achel padout michou, point neokutad Afrika ne he vid monde varzu Amerika. En man mirdi eus un diel dibar evit komprenma de peser stad e oa rente d'ar sklavet e pad an treiz. Selidament tresou ar mari serafik, un lest hag en oa servichet meur avech c'henvers sklavet, et tre trichan an terkan a brisonidi ar hele bea 100 met de bars. E pad an treiz hag ar hele padout misvechou, e veze staget ar brisonidi var ar pont e pad an deiz, ad an oz, en netrepon e veze en 100 met berniet e kreiz an ear flerius. Var ar vag e oa ar feulster hag ar gwalgassou a oa mestr. Ar gapitenet o doa an e safe ar brisonidi en epto. Setu penonz o doa iginet doa reu kriz evit diarben risklou seurse. Goude an emzavadek ne oa ket ral ar jainerez hag ar muntrou kemen a sponta ar brisonidi al a vin miroudout to da glas ken emzevel. Kenderhel a ra gant ar c'hizder en Amerika ie, duze veze gwerzet ar sklavet da vistri ar plantadegou, merket evel chatal dispartiet ar familio. Dar poenze oa krog ur vuez a labourerien forset, dek pe daouz egervez a labour start bemdez, pa ne fet ar zul dervez repos. A labour a oa ken start ma oa ral don dud chom beo goudet dek vloaz en ar plantadeg. Aviskoaz ez eus bet feulster a krisder e touez an dud. Met ar pez a zo spontus a he eo ez eo feulster hervez lezen. Rag e mil c'hwerkon pem a pevarugen da vare lois pevarzek e oa bet embannet a c'hod du. Un dastumad reolenno divar ben ar sklaverez en trevaden nou gal. Disreier an assemblez ganit erel evit kojeal da randrahe. Erel, neuhe. Gwelet em eus ur skoueren deus ar c'hod du mirdi a spontuseo, pa jonj ar memestra e laket hervez lezen en dra ken direiz hag ar sklaverez. Evit kaout koustions vat e oa gav dit? Un doare ya, me un doare ie wid lois pe warzek da ziazean e chalout warzouarou a oa pel deus e roantelez. Blamour betegen a francizien oa staliet enno are un tammig deus o fen, setu oa un doare dean da gontroline. Setu c'hod du ez eus triugen pennat hag a zisple gwirioù ar sklavet a gwirioù o mistri e met e gwirionez ar sklavet no da ket kalz a gwirioù. Enan, hervez melat pe war a de hugen c'hod du oa ar sklavet boudou ellor da la rede e yez ar gwirioù ellor a zo madou hag a c'hell bean dilerchet control d'ar madou dilor evel un ti da skouer. Pez a dalvez ne he veze kontet ar sklavet evel loenet un ti firm. Oia a ne oa ket kalz gwirioù gante. Ar gwirioù nemeto a oa bean bouetet, gwisket petamant lojet. Ar mechet oa gwelet vel parezet ma da wenan da la rede d'ober babigou. A just a war ur bugel neve ganet, a vije pechenet dustu gant mestr ar vam. Setu en doare oa da gaout ur sklav neve a digoust. Evit mirout d'ar sklavet sevel en e bo mistri e kinige a lezen a bep seurt kastiz ou ie. E ya dija oa ket aoutret sklavet plantadegou di Saint-Vel nem vodan. Endal vijerouet todius courgez de. A la kombremañ an ini a gretfe skeig an evestr, hemman vije aliez laket ar maro dustu. Goudeze, ma glask fe unan terrout, hemman vije trochet dean e diouskouarn petamant merket gant houarn. A ma glask fe terrout un neikouech d'ar poenze vije trochet kigen e c'har petamant laket d'ar maro ie. Spontuseo kemese hag ar pez a zo spontuzie e chanje d'an dud e oa andrahe ordin a la valar. Bete ganiliz a los ket ober. Badeze de veze ar sklavet kerken pa zigwezen deus Afrika kemese rae katolik edouz pen. Memestra zo bet ur berntud o stourm hag o zevel o mouezhou a enep d'ar sklaverez. Me melarder ebe hir an nen a rog don aben an ean. Ma, poent din me mont da welet hiroc'h.
Ken Madion, Monon. Kemre Magerel. Ata digwedon maman e porz naonet, war vord alliger o maman e kei ar fos. L'er arwez uze, l'er ma hebe zavet koun l'er toridigez ar sklaverez. Dindan mazreid a he, kemen blakenwer a welit, a zo skrivet hag engravet enni, anno l'estr neus kemeret perz en trafikerez pontuze. 1600 plaken e 1600 bag. L'er memor eo ie, e wit dechel zonj deus ar c'henwers pontuze a deus ar sklaverez a da eul. Hag l'er e wit renti enor ie d'are neun gouzanvet deus ar sklaverez hag e wit are neun stourmet e wit mave fekeken deus ar sklaverez. E pat pevachan la benag etre fin ar bemzek vet kanvet a kreiz an naontek vet kanvet e zonger oa bez krapet 12 milion adut deus Afrika a kaset da Amerika dreistol. En o zouez, 1,500,000 adut a oa bet kaset gant brochal. A 400,000 dre borz naonet. E 1,000 eiz a da ugen oa bet torret davad ar sklaverez e brochal. Met hir ma debet an ent a rog don a ben. Tu veux faire zonja loi et 1600 nawa pevarugen pas dans dispar et wa be gounet au frankis gant ar sklavet mais neke guir tamm ebet. Et diskleriadur guirioù mab den bed embannet de 1600 nawa pevarugen ne oa anno ebet deus ar sklavet. Et 1600 pewarzek a pevarugen oa be voted a lezen doridigez kentan. A drugare da sklavet Santo Domingo en Antilles. A reze, o doaz tourmet o frankis deus tu a republik a eneb da rouelourien. Chioaz vite oa ket padet pel ar frankis, vito. E 1600 daou, ar consul Bonaparte na laket ar sklaverez endro dius lezen. E tre fin an impaleriez kentan e 1600 pemzek hag ar blauez 1600 un a tregon, oa be meur a lezen e wit teri a c'henwers sklavet. Me dreman e oa ket striz a war a chastizou, o doa kendalc'het naonediz so gant a c'henwerse. A setu deportet 100,000 benag a Afrikanet c'hoaz. Ben ar fin e 1600 un a tregon, oa be strisaet a lezen a neuze e oa echu daval gant ar c'henwers. Achu gant ar c'henwers me oa ket achu pendaben gant ar sklaverez. Ken dalc'het na c'hoaz e pad seitegla. Beteg ar 6 war nugen a vizebrel 1600 eiz a da ugen pa oa bet embornet eil dekret toridigez ar sklaverez. Anterkan la, goude a lezen gentan. Setu tudu achu mazan mikro amant, ken eus tu? Pevar. An trede c'hoarioù Olympek Ah, vraiment. e ker San Louis e stadou unanet Amerika. A ozet da gañver an diskouezhadek olvedel, savet da inori Amerika. Pedad letour? C'hwer kan un a ganterkan, hag en ouz ouez pam country Amerikan war nugen. Ota benga, zo en den bi an eus Afrika, ur pigme. Ugen vlae, Ganet de forest Ituri e Congo. maro e fammi a bez, laket esklavelez, a prenet gant un Amerikan e vit tammou bitrakou. Ben beha diskouezhet e diskouezhadek olvedel San Louis. Dibab e dezoken evit teio an antropologiez. Laket e plas ga rener a c'hoarioù Olympek. Un doare zo tu devit sportourien. A zo sanset musulia ners, ar zustet. Tiz, a weskper ar poblou en vroat. Dreistol zeus c'hoant diskouez eo an Amerikan gwen trec'h warno, zo ken ver sport. Bodet zo ur c'hant bennak hag e vezerien iskis. No deus ket pleustret. Ne lavarer ket deo bu an or, uelor, krinfor. Drochat c'hoari, a vous komz ur pezjat den deus Patagonia. A zo sanset banna ur pouez. A gota benga da vana e bouez. Lamba ur pigmeal a yad ar redek a c'han yard. Gwab ve greduto e c'hazetenou. An dud vi an zenin ket Sirius. Me penons ber Sirius e c'hoarioù-se. Pierre de Coubertin neus bellaret eva ur komedien vezus. Maskaraden an dismegans. C'hoarioù San Louis so belaket da c'hoarioù ar vez.
Gant Amerikanet e ya daou dregan a pevarugen deus ar medalennou. Otabenga, Evit e boan zo bet profet dehan. ur borniel amerikan. Ur gurun en delioù lore, En enor da Otabenga a da Oazet Crow, Navajo, Paoni, Ojibwe, Kokopa, Patagonian, Ainu deus Japan, Syrian, Moro a Gifugao eus Filipines, Zulu a Pygmé, a c'houzan va Strauss Crijus, da ganver deioù an anthropologiez. Ah, Irel. Ma, na pegen fromus me mestra koun l'er ar sklaverez en aonet. A mil a bouez evit dechel zonj deus torfejou an endan ouie. Ya, revir. Selta Irel bremaik teus lavar et diom e oa bet torret ar sklaverez evit ar rechkenta e 1600 pevarzek a pevarugen a distro da roudeze 1600 daou gant Napoleon Bonaparte. Penaos eo pochu banrahe. E Santo Domingo, en anti espodoa klevet koz deus an dispar, oanem zavet ar sklavet a eneb do mistri. A sed a henez evit sioulad ar jeu diloridi an dispar o doa torret ar sklaverez. E pen a rezu oa Toussaint l'ouverture a oa bet anvet da Général la République. Pezo, l'ouverture a oa a du da zispartia Santo Domingo deus France a gant rahe no ket plijet tamm ebet da Napoleon Bonaparte. Setu pa oanem gavet er galout en no laket herzel l'ouverture kaset anean dan toulbar a marvet e oa en toulbar divezator. Setu penaos e oa disro ar sklaverez el lezen. Ya me goudeze me mestra oa bet skarzet ar francizien bun a war deus an enezen. A setu Emile Eiskan pe war oa bet embornet an diz ar chidigez evit loden reter an enezen. A setu penons oa ganet Republik Haiti, kentan Republik du Herbedol. Ya, me si oa se oa padet me mestra ar sklaverez betek 1600 eiz a daougen e initial an Antilles. Setu mailis e chuio gant an abaden emichans e po desket ur Berntrau a Sambles Genom. Trugar evrazit a kendal chitrui ie mignonnet da gas o koulenou dem war na petrata a Trans TV pigafer. Ken ar zizun a zeu, Evit dizoladennou, ne we. na petrata!